Ku e tópiko aki ta un tópiko interesante, sigur lokual ku nos ta mira tin hopi hopi pensamentu. Anto esei ta un foral den un komunidat chikitu manera di nos, tur hende tin nan manera di mira i sigur bo sa ku gobièrnu den e kuadro aki a tuma un posishon prinsipiel pa kana pa bai kasashon. Anto nos ta respetá sigur riba si den Trias Politica riba e proseso ku nan a skohe riba e kuadro prinsipiel pa bai kana kasashon. Tin un realidat si. Anto den e kuadro aki sigur mirando riba e topiko di Kódigo Sivil i Concordantiebeginsel ku ta mará riba nos Statut, anto ku wes a splika riba e kuadro di diskriminashon, ta puntonan ku mester tene hopi na kuenta kuné. Ke men mi ta i sigur mi ta kere hopi hende konosé kon señor Mercelina ta pensa riba e tópiko di igualdat. Pasobra nos ta kere den un pais di inklushon tur hende tin e derechi di por hiba i ekspresá nan bida mientras tanto ke no ta okashoná doló na otro. Pero si e realidat si ta, mi ta respetá e proseso ku ku gobièrnu a kana pa riba e kuadro di prinsipio pa nan bai kasashon. Mas ku klaro, pasobra e kos aki ta ègt básikamente un tópiko ku hende ta ta asta hinka moralidat aden. Nos no sa papia di di fe. Anto kere mi, ami ta un hende kreyente i i i mi posishon no ta hasi mi ménos kristian, no ta hasi mi ménos yu di Dios. Pasobra si Dios ta amor, Dios ta pa tur hende. Dus anto sigur biniendo di un partido manera Partido Nashonal di Pueblo ku ta sigur den e konsepto progresivo ku nos ta mira, anto ku nos ta nos sa di dje kuantu E fundeshi di krea un komunidat, di e esensia di igualdat ku tur hende, irespekto koló, rasa, religion, seksualidat, tin e derechi igual pa manifestá nan voto. Anto pa esei atrobe estado ta estado, iglesia ta iglesia. Anto mi ta kere e scheiding di kerk en staat ta kosnan ku den e proseso ku paisnan den desaroyo hoben, den demokrasia hoben manera di nos, E diskushonnan i divishon ei ta outomátiko, pero e simplemente e base primordial nos mester keda respetá otro si. Mester respetá otro. Pasobra den un estado di derecho demokrátiko nos ta, no ta p'esei e proseso di laga gobièrnu si riba kuadro prinsipial ke kana bai kasashon, nos ta warda e uitspraak di kasashon. Mi tambe a tuma nota di un un artíkulo ku a sali di RTL bisando ku Tweede Kamer a ke eis ku e no ta eksistí. Dus Tweede Kamer no por eis nada riba un un partner igual riba e kuadro di e e e poder legislativo, bo no por eis. Sigur den e kuadro aki e ta importante pa nos por mira ku nan por tin nan pensamentu i mesun kos ku ami por tin mi pensamentu ku mi ta haña jammer ku social minimum na bes mester a tuma tantu tempu pa e por hinka den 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 aktivashon. I e tópiko ku a bin dilanti tambe den e epko aki. Dus mi no ta bai hiba e tipo di diskushonnan aki, pero si bo ta tende e pensamentu, anto bo ta bo ta bo ta registr'é. Nada mas ku esei bo no por hasi, pasobra atrobe kada pais outónomo den Reino tin e forma di por atendé ku su estado di derecho demokrátiko.